Rongen yang ngam sakane ka khasi poetry kabala ai kerteng kayeng baskam kapat kapra kasat tejuk kaja hijlang lengkin kasnam rukem salia kawait hakti telai pasi kitom dabor kim ken satya kahok kasat lanang dubor kapap kasang nang ke rasong kikmi kikpa kirang kitei kim ken kitur haju kim shang kayeng kasam kapat kapra kentien bertan kidung kura say sao sayong kidukot jende baki larai ante serta kakami bapli kapat donut hapdeng jings ear jing ting kenyu jing long haram ukpa kayeng ui kayeng bat shu om tang ukpa kakami kumju kai kayeng ulak kikun akwar buram renyang kadi hapdeng jing keman mensim kahun buram kayeng kasam syai kikun kipra kisang makya kalanong tu tikiat tidrok jing makaap limda shimkya say sempat swabakan lap rai rai dam tobat pen jing pat jing pra towat ailat to yang rasong bat to yane ban bagi kun kayang kasam to tayaka haban daskam kum uding sning to yang rangba tay hang neken jing sup pensyam kane kadai ka poetry writing competition arajar arpulai balatho dai DWP kumle shibone pi baro snobha share like and subscribe lada pisnot nat